Bufuro release nai bufuro nai mana hini mang khalogoi nasing tonglai mani upcoming kok brok film Inspector Sikili ni music video sanjani aitor mano hake mara kising tabuk tai naisina nanglai liya finally o music video release engka. O music video nanya ni bagai kebama lukurang nasing tonglai mani asuk lukurang nanya ni musung jagai khalogoi nasing tonglai mani no borok TV finally fulfill khlai rika. Sini kok bro industry o truk talented actor actress phairuk tei sung truk nugui botongo. Sanjani aitor ma o music video ni ketal mukhang ketal sini mung actor Christopher by actress Hermi ni acting rong ni kongna sana thangke tam honi sanai asuke dangerous. O music video ni film ni tela rogo sung nugui mano actress Hermi ni acting rong belakina jokhom ke nugo te perfect ke nugjago. Bini acting rong no nugui bini action rong no nugui fan rong motogui ma phayo asuke unique tai real hake ma tongo. Abo haino sung bini acting rong o music video bo nugui mano romantic mood ba ke belakina kaham bini looks rong bo belakina naithok matei sini khano win khayo. Actor Christopher ni acting rong bo belakina kaham ke nugjago te bini looks rong ba haino different ke nugjago raudi hake video o sung nugui mano actor actress ni fully romance by kuplungke bor khorong ni jodi belakina gothokjak video ni background rok ba akubai belakina naithokjak abono kari resam murong ni koktherok ba haino belanya kaham resam murong ni koktherok ni bising sanjani aitorma hake nung i lamo hinmarok salchibri ni tal hake ang tonga ni hinmarok belakina khnatok tei baseline sana thangke resam mungni koktherok belanya kaham kokthai sine songi debarma belakina kaham suyo bini koktherok abusuk jora kaham no nugjago resam mung ba haino belakina khnatokha sanjani aitorma o resam mungno resapkha Monojit by Khumbar lyrics rikha songi debarma compose khlaikia Monojit debarma music rikha John Stephen debarma choreography tai direction khlaijakha Subrojit debarma by tai cinematographer kha Anupam hake mara kising nor o music video na bahai nangjak kha comment khlai share khadi.